yebantase ayihlalani phansi ke sanhlala phansi wethu andinanoma nivile nale kaBhela Mine nguBhela Mine nanomntwana kaMgabi. But bantase if niyakhumbula a couple of months ago ne uBhela Chau kwathiwa naku kufonelwa amapolisa naku kukho ihavoc endlini ethile kwathini xa kufikwa nje kwafikwa sana ehamba ngogaga kuthiwa ukhuphela abantu imipu kuyale yena lo Bhela Chau kuyale mntakabawo hey wayikhoze ihavoc yabo wabanjwa ke kuloo nto uBhela Chau. After ebanjiwe kuloo nto uBhela Chau bantase yathi icourt into yokubana mamela apha ke awunguye nolwalapha njengoba uzogeza apha nje xa bukhoze ihavoc apha awunguye nolwalapha phuma uphela apha eSouth Africa ne and ungaphinde ubuye for 5 years apha eSouth Africa because sikubonile into normal into nayo wena sisigezo niyaqonda shapcho wemka uBhela Chau back to Zimbabwe. Sharp bantase sathi sisahlela phezulu intsukweni kwathiwa naku uBhela Chau uyabonwa okwesithunzela abantu asokwathiwa naku uyabonwa kwathini ndithi mna hayi guys ubonwa njani uBhela Chau eseZimbabwe ubonwa njani kocheka siba lapha eSouth Africa kwathiwa hey mendi uBhela Chau uyabonwa. Hayi fine bantase ndathi ndisajongeleyo yoba kwathiwa uBhela Chau uyabonwa kwathini turukudu iloya yakhe mendi mna understanding nokubana abantu bayithetha kanjani into enjena because uBhela Chau akekho kwalapha eSouth Africa useZimbabwe because kaloku wagxothwa apha eSouth Africa kwathiwa angaphinde eze apha for 5 years kwathini zabe zivela ii-pictures zikaBhela Chau ezigqume apha bantase zabe zivela uyambona into yokubana kule picture ubiwe yaqonda xa umntu akuba akuthi nhla yaqonda uyambona into yokubana kule picture ubiwe but iloya yakhe ithi akekho kwalapha eSouth Africa zii-pictures zakudala eziyana zipostiweyo ngeclient yakhe. Ndathi ke mna ke kule lawyer ndithi mntase we've seen this movie before thina kukho umfana onenwele eziyephu owaya ngapha eMangaung prison kwasukela kuloo nto kwathiwa naku ifire kwathini uswelekile umfana onenwele eziyephu but wabonwa esisithunzela ewulise eyothenga igrosari ehamba negqirha uthile zaphuma ii-pictures sisithi nanku umfana ebonakala kwawulwetsi kwathini bathi nabantu bathi zii-pictures zakudala. Nisidetha ngaleyo ngokuBhela Chau and wena lawyer if bangabana ikhe yaphandwa le nto kaBhela Chau kwafumaniseka uba nyhani uphosisile kuzafuneka nawe sikufake ezi boys sikuseZimbabwe ungayi naseRhosimampuru uye eZimbabwe because what do you mean. But ke okwangoku ke bantase sizawuthatha leyo yeloya yakhe yoba uBhela Chau is not in the country uBhela Chau useZimbabwe. Singene kule kaNomkhithi ngiyakhumbula mos uNomkhithi naku kusithiwa uNomkhithi wenze i-plea deal nokubana kwathiwa hey kwabakho iminyaka exhonywayo kwabakho iminyaka eseve prison ndandenzile loo video abantu bafuna ukwazi details but kuloo nto leyo wabuya umagistrate esithi umagistrate impambano yonke le asizukwazi ukwenza umuntu owenze icrime ezingaka simnike isentence encinci and ngoku umagistrate wayethetha nento nokubana if ever uyayifumana le plea deal kuzawufuneke ke mntase kuzo zonke iikhesi o-involved kuyo kuzo wenze sure nto nokubana wena uncedisana namapolisa. uNomkhithi uthe ebuzwa kwathiwa mos makayoyicinga loo nto then abuye ke ngoku anike i-answer yakhe to i-court. Ibuyile laa nto ibuyile athi andizukwenza kwaloo nto 12 years andizukwenza kwaloo nto yonke laa nto bendiyithethile ndisithi ndizabancedisa ababe-NPA I take it back qha false bendidlala I take it back andizukwenza kwaloo nto. Wathi magistrate esithi Mr. Matlala do you understand ntonto wathi ndiya-understanda and ke ngoku ndicela uthetha namagqwetha wam kho nto ndingayi-understandiyo wena mantyi ndifuna nje uthetha naba amagqwetha lawo wam yava and ke ngoku bantase uNomkhithi mos uya-appearisha Wednesday kwiMadlanga Commission ne and ke ngoku njengoba e-appearisha Wednesday
Andrea Johnson was supposed to be at the Madlanga Commission today. Okay, mandiyifake apha naleyo. Andrea Johnson bantu asokuthiwa namhlanje besiya kuMadlanga Commission endleleni wahlaselwa sisifo esingaziwa mntu esingadisclosewanga phofu, kuthiwa wahlaselwa soso sifo. Sithetha nani nje i-sick note yaMadlanga Commission etshoyo into yokubana akazuphumelela, uyagula. Gesa isibhedlela kuso, gesa isibhedlela akuso. Yabona abantu besasibhedlela, staff sabo sonke noogqirha baso kuzafuneka baye kuMadlanga Commission khe bayophendula into yokubana kutheni le nto wonke umntu wakwa-12D etritelwa apha kwesasibhedlela. So Andrea Johnson akayanga kuMadlanga Commission, and last week nikhumbula into yokubana besine-witness N and O that testified, well, it was 3 witnesses that testified against her kule nto kaKhani, into yokubana yena waye waprotecta uKhani against icase yakhe ya-assault no Brigadier Phehle, something like that. So lo wakhavarishela uKhani. So ke ngoku imibuzo imile into yokubana xa ukwazi wena into yokubana ukhavarishele u-richest general in the country kodwa ukwazi ubamba uKhumalo noMadondo ngoba behayarishe umntu wase-BMW, thetha uthini loo nto ngawe sisi? Wena ke Winnie Mandela, thetha uthini loo nto ngawe, my darling? Chapcho. So ke ngoku Andrea Johnson was supposed to be at the Madlanga Commission, aka-appearishanga. So ke ngoku uNomkhithi uza-appearisha Wednesday. I don't know who's going tomorrow, but uNomkhithi uza-appearisha Wednesday. So loo nto bantase isixelele into yokubana if abarichi i-conclusion okanye i-agreement uNomkhithi ne-IDEC before la Wednesday, uNomkhithi akamncincanga apha, umkhulu kakhulu apha uNomkhithi, izawuba ngathi ubotshelelwe apha ngalaa nto yala Wednesday. And ke nikhumbule bantase into yokubana uNomkhithi already sesihambisile i-statement sakhe, yaqonda kuyo yonke le nto sihambisile i-statement sakhe ngee-8 zikaJulayi. So ke ngoku Wednesday uyophendula nje imibuzo leyo. Uzawuqhabalaka if abazama iinzame zoba uNomkhithi afumane le deal ayifunayo. Uzawuba ngathi ubotshelelwe emnweni, akazibandezi uNomkhithi xa kufuneka kuthethiwe. Izawuba ngathi ubotshelelwe emnweni. And bakhona ke abantu abathi hayi uNomkhithi akazucula kwathini. Mna ndithi into yokubana uNomkhithi right now is looking out for himself, and uzawuthi xa ejonga afumaniseke uba ndim uzawuthatha ifall for yonke le nonsense. Uzawubathatha bonke abathi rhwa under the bus, bonke one by one. Ndinixelele mna ngoNomkhithi. So sizawubona ke ngoku kule 2 days between today and tomorrow nokubana bakhukha nto yiphi na for uNomkhithi, deal yiphi. If bakhukhe idile right uNomkhithi uzabaxolela Wednesday. If idile ayikho right for uNomkhithi and uNomkhithi by la Wednesday lo akakho happy, akazuvuma loo nto uNomkhithi. Akazuvuma loo nto laa mfana wasePitoli, ndinixelele mna, because ngoku he's just looking out for himself, and if a deal does not benefit him, he has no reason to protect abanye abantu. Okanye nina nicinga ntoni mandasi uNomkhithi uzawucula xa nijongile nini? Uzawucula? Mna ndithi uzawucula if nyhani akho nto yenzekayo kule 2 days, uzawucula.